Well, segun e ley, ordenansa di monumento, tin e definicion di locual cu ta monumento ta un obheto, edificio, tereno of area mas cu 50 aña bieu y cu ta di balor estetico, cientifico, historico, etnologico pa nos pais. Debi na e historia rico di nos isla, e definicion aki ta haci cu sitionan arkeologico ta e monumentonan mas antiguo di Aruba, ya cu nan ta contene obhetonan y informacionnan di gran balor historico, cientifico y etnografico, cualnan ta refleha cu e historia di nos poblacion a cuminsa mas di 4000 aña pasa. Sitionan arkeológiko ta inkluí kuevanan i formashonnan di piedra ku entre hayasgo a konstatá artenan úniko di nos antepasadonan, pinturanan ku no tur ora nos awendia sa di interpretá. Pero kiko e pinturanan aki ta? Pintura di barankanan ta básikamente nan ta liñanan di pintura ku a wòrdu pintá dor di e shamannan, ku ta e personanan ku tabata relashoná ku e pinturanan. Na Aruba nan ta kòm for den tres diferente tipo di forma. Nan tin forma geométriko, zoomórfiko i antropomórfiko. Geométriko ta formanan ku ta a base di liñanan ku semisírkulonan, sírkulonan konséntriko i otro tipo di formashonnan di liña. E zoomórfiko ta representá bestianan ku ta ku nan e shamana eksperensiá i antropomórfikonan ta representá formanan di figura di hende. No solamente tin e pinturanan aki riba piedra, pero tambe den nos kuevanan. Tambe tin e aspekto úniko ku ta hasi e pinturanan aki hopi speshal. E pinturanan tin kuater kolor, kòrá, blanko, preto i bruin. Pero esei no ta tur. Preto, Blanco, cora cu bruin, di cual prieto cu bruin ta esunnan cu ta ocuri hop menos y e cora cu blanco ta esunnan cu ta ocuri mas. Tambe nos tin un variacion cu ta e huzamento di cora y blanco hunto riba un pintura, cual ta algo cu ta haci algo hopi uniek pa Aruba, paso den e diferente congresonan cu bo bay di Rock Art den Caribe nos no a haya esey of esey no ta confor den otro islanan, dus ta echt algo hopi specifico y unico pa Aruba. E pinturanan aki ku ta asina bieu te ku awendia ta inspirá kada un persona ku mira nan. Den hopi kaso e inspirashon ta uno hopi personal i den diferente forma. Ta kere e ta dependé na e persona kon e ta eksperensiá e lugá i e pinturanan i den ki forma e ta konektá ku nan. Pasobra kada hende por ta ta konektá riba un diferente manera ku e pinturanan. Dus e ta ègt algu ku sierto hende lo haña inspirashon pa, por ehèmpel, hasi arte, otro hende lo haña inspirashon pa pa pinta òf pa sinti nan mes di un sierto manera. Dus e ta ègt algu ku kada persona ta eksperensiá na un manera diferente. Djadomingo dia 28 di sèptèmber lo tin un rekorido den tempu den un ekspedishon arkeológiko, pasando mayoria sitionan arkeológiko unda e propio ekspertonan lo tei presente pa informá bo di nan hayasgo. Mi kier invita un y tur pa boso bin dia 28 di september na Kunuku Arikok. Mi ta bai ta einan di 10 or te 2 or y mi lo duna informacion tocante e sitio y e pinturanan cu tin einan. Dus boso tur bini, anto boso lo haña sa mas di e pinturanan. Sigur un djadomingo cu nos no por perde. Tur hende tin cu bay dia 28 di september pa e recorido den tempo den un expedicion arkeologico. Museo Arkeologico a pone dos bus disponibel. Cual lamentablemente nos tin di informa cu ya no tin cupo mas. Nan ta yen. Sorry. Pero pa esnan, sí, pa esnan interesa, bo por forma bo propio grupo di famia y amigonan y bishita e sitionan aki den bo propio transporte. Ke men bo por toch bay wak nan. Entre 10 or di meinta pa 2 or di atardi lo tin arkeologico na manera boso por a tende un rato pasa. Asistente di arkeologiconan y demas personal y voluntarionan di museum na cada un di e sitionan aki pa splika tur e bishitantenan tokante di tur informashon ku lo bo kier na e momento einan. Entrada ta kompletamente gratis. P'esnan ku kier bishita e sitionan den parke riba e dia aki i pa mas informashon bo por bishita tambe página di Facebook Museo Argeo Argeo Aruba, asina bo ta haña riba Facebook, Argeo Aruba, i pa registrá tambe bo por yama na telefon 582 8979.